Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Siz Bu afta programmasını seyir etesiñiz. Bu afta programmasında bir afta devamında olıp keçken yañılıq haber ve adiseler işte bu programmamızda. Qıymetli teleseyirciler, sizlerge malüm olğanı kibi, afta devamında olıp keçken eñ müim haberlernen sizlerni haberdar eter ekenmiz, elbette, siyasiy durumdaki vaziyet eñ bizler içün birinci derecedel. Bu yönelişte Qırımtatar Milliy Meclisiniñ alıp barğan çalışmaları, onıñ faaliyeti, onen beraber halqara emiyetke olğan tedbirler ve olarnıñ neticeleri, işte bu meselelerni açıqlamaq içün biz bugün studiyamızğa mahsus Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat ağa Çubarovnı davet ettik. Refat ağa, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. İşte, Refat ağa, elbette, Qırım etrafındaki bu qırımtatar halqınıñ meselelerinen bağlı kerginlik ep daa ziyade yüksek noqtağa köterilmekte. Bu meselelerni siz çoq yahşı bilesiz, em parlamentte, Devlet Sovetinde, Şurasında ötkerilgen tedbirler, em yañı qanunnen saylavlarnen bağlı meseleler, em de bu etrafta tizilgen halqara cemiyetteki teşkilâtlar. İşte, olarnıñ toplaşuvları, olarnen beraber körüşüvler, olarnıñ faaliyetleri etrafında siziñ fikiriñiz ve noqtai nazarlarıñız neden ibaret? Elbette, bu Qırımğa kelgen deñişmeler ya da böyle alim dilinde söylesek, Qırım anneksiya olğan soñunda burada yaşayış er bir taraftan böyle em attikleşti, em zorlaştı, em bazı insanlar içün de belki de çoq bile meraqlı geçen kibi körünedir. Añlaşıldı, çünki burada eki millionden ziyade toplum yaşay, Sevastopolnen beraber saysaq, qırımtatarlarnıñ sayısı 300 biñ. Yeni bir devlet politikası burada alıp keline ve bu devlet politikasına er bir insan ya da er bir toplum kendisiniñ yerini, kendisiniñ rolüni körmege istey. Qırımtatar milletine bu mart, aprel başındaki bazı bildirilgen signallar yerine kelmediği sebebinden, elbette, bizim insanlar da çoq meraqlılar. Ve bazıları bu meraqlandıq, meraqlardan bile işte, bile bularğa esaslanıp, bu meraqlarğa esaslanıp, endi milletin yerini degil de, kendileriniñ şahsiy yerlerini körmek içün adımlar, areketler yapalar ya da bilgili bir adımlardan keçtiler. Bu bizim buradaki, Qırımdaki durum. Dışarıda baqsaq, bu halqara cemiyetlerin içindeki bütün bu olğan diskussiyalar ya da Ukraina, Rusiye bağlantılarını baqqan zamanlarda Qırım ve qırımtatar milletin mevzuları kerçekten de yüksek bile sıralarda ve buların etrafında da çoq muzakere etile ve burada da qırımtatar milletin durumu nasıl orada ve nasıl böyle qırımtatar milletin başına Alla köstermesin gelecek ağırlıqlardan vazgeçmeye mümkün deyip bu buralarda da bile işte muzakereler alıp barıla. Deycegim içeride çoq davalar, diskussiyalar, dışarıda da aynı şu. İnşallah işte bu diskussiyalardan bilgili bir adımlarğa çıqa bilirik. İşte, siz çıqa bilirik dediñiz, lâkin Qırımtatar Milliy Meclisiniñ çalışmaları, siz Meclisniñ em yolbaşçısı olaraq, em de bizniñ bazı bir meseleler ükümetnen, akimiyetnen, em yüksek Rusiye seviyesinde ötkerilgen bu körüşüvler taqip etmek, olarnı devam ettirmek maqsadında belli bir çalışmalar barmı, Refat ağa? Çalışmalar bar. Çalışmaların, bu bütün alıp barğanlarımızın maqsadı, işte buraya kelgen akimiyet ya buraya kelgen siyasiy rejim birinciden qırımtatar milletiniñ aqqını tansın da ve bu tanıldığından endi bütün bu şahsiylerin meseleleri de çezilebilir. Bu bizim stratejik pozisyonımız. Çünki milletin aqqı tanılmayınca burada bu ufaq-tüfek adımlardan çoq faydalar olmaz deyip, biz keçken Qurultayımızda 29 martta qırımtatar milletiniñ aqları içün bir deklarasyon qabul ettik ve bizler bu milletimizi saqlamaq yolunda buradaki kelgen akimiyetnen böyle pozitiv dialogda olmağa istediğimizi köstermek içün bir-eki signallar yaptıq. Misal içün, eki dane kişimizi ükümete yolladıq. Çoq diskussiyalar oldı edi, kerekmi, kerek degil. Amma biz dedik. Biz bu akimiyetke yollaya bilirik, amma ondan soñ saylav qanunlarına diqqat etip, eger o qanunlar milletimize uyğun olsa, o yanı soñ baqa bilirik dedik. Amma bizim signallarımızı birisi işitmedi. Meclisni tanırıq dedik, 20% akimiyetke, ükümetke kirer dedik. İşte, olar Yuqarı Radanı o vaqtı em qararı çıqqan edi. Añlaşıldı ki, buradaki akimiyetniñ bugün bütün bu taktikası qırımtatar milletine toplum aqlarını bermeyip, bazı şahsiylerniñ meraqlarını yerine ketirip, işte, böyle qırımtatarlarnı idare etmek. Qırımtatar Milliy Meclisi buña aqiqatten qarşı ve bütün yapqan çalışmalarımız milletin aqları tanılması. İşte, siz bu aqta aytar ekensiz, biz keçken afta, meselâ, Qırım birligi degen teşkilât, cemaat teşkilâtı faaliyet kösterdi, yani olarnı tanıttılar, olarnıñ böyle bir tanışuv merasimi ötkerildi. İşte bu onıñ teşkilâtçıları, yani qurucıları arasında olğan Nimetullayev ve Aziz Abdullayev degen arqadaşlarımız bar, Seytumer Nimetullayev. İşte olarnıñ qısqa izaatları bar, keliñiz olarnı diñleyik. Я, как и любой человек, намерен участвовать в выборах. Госсовет на сегодняшний день меня, может быть, в Крыму мало еще знают, но я все буду делать для того, чтобы в течение 3 месяцев узнали все. Любое здравое общество, которое имеет право на жизнь и хочет жить, и направляет своих жителей с хорошим стартом на перспективу, то она не может не работать с действующим государством и с действующими законами. İşte bu arqadaşlarımız, elbette, olar da özlerini qırımtatar milletine yardım etmek, yani faaliyetini devam ettirmek maqsadında böyle bir signallar, siz aytqanıñız kibi, yani böyle bir teklifler bildirdiler. Umumen siziñ fikiriñiz nasıl? Beş kişi kendi aralarında toplandılar. Çoq bile toplantını keçirmek içün azırlıqlar yapmışlar. Köylerimize, qasabalarımıza barmışlar, bilgili insanlarımıznen körüşmişler. Mecliste haber etmeyip, ya meclisniñ yanındaki qurulışlarnen aslı bağlanmayıp, kendilerine işte böyle bir yol ayırdılar ve kendilerini bildirip, işte biz milletke yardım etmege böyle-böyle planlarımız bar deyip, işte bayağı işler yapmışlar. Soñ toplandılar. Ne olsa da beş dane kişi öyle de qaldı. Başqaları olarğa qoşulmadı. Amma ekinciden olarğa qoşuldıqları da çoq keregi yoq edi. Böyle bir cemaat meydancığı qurup, qırımtatar milletiniñ ismini qullanıp, kendilerini bu kelecek saylavlarğa paalı bile satmaq içün bile bir işte areketler yapmışlar. İşte kendilerini bile ofurtıp, kösterip, cedvellerge bazı insanlarnı köstermek içün böyle bir meydançıqlar qurdılar. Ve bu süjetimizde, misal içün, Seytumer Nimetullayev açıqtan söyledi. Er bir kişi kibi men de saylavlara ketecem. Elbette, meni daa çoq yahşı bilmeyler, amma 3 ay içinde kendimi yahşı bildirmege qırımtatarlarğa beceririm. Ya, toqtasa, erif. Sen burada Qırımğa yaqın Geniçeskiy rayonında ya Novoalekseyevka taraflarında burada senelernen, on yıllarnen yaşaysıñ. Tap uzaqtan. Qırımtatar milleti 23 seneden berli vetanına döne. Sen bu vaqtecek bu millet, milletiñe, bu vetanıña yardım etecek olsañ, onıñ çoq yollarını tapa bilir ediñ. Amma şimdi bu siyaset oyunlarını ayrı Meclisten, Qurultaydan ya da qırımtatar toplumdan ayrı alıp barmaq içün de cemaat cemiyetleri şimdi qurması, menimce, doğru degil. İşte, men aytmaq isteyim ki, bu cemaat teşkilâtınıñ qurğan insanlar ve bu şeyde faaliyet köstergenler senelerce, daa doğrusı 20 sene devamında Milliy Meclisniñ adından ükümetke kirdi, akimiyette çalıştı, nazir oldı, baş nazir yardımcısı oldı, muavin oldı degen kibi, umumen Qırımtatar Milliy Meclisiniñ temsilcisi olaraq oldı. Milliy Meclis böyle insanlarğa nasıl bir munasebette bulunmaq niyetindemi, yoqmı? Şimdi öyle bir vaqıt degil ki, bir-birimizi bu yerlerde, Şevket bey, bile, bilesiñiz, qabaatlamaq kibi ya da bilmeyim, bile köstermek içün mana böyle-böyle yapılmış edi da bu hata çıqtı. Hayat. Hayatta er bir vaqıt ola. Mana bir cemaatnı, bir toplumnı aldıqmı? Eger bu cemaatın işleri yahşı kittiği vaqıt, cemaat ayaq üstünde olduğu vaqıt, bu cemaatın içinde bütün şahsiyler birlikteler. Amma Allah köstermesin, cemaatlığın başına bir ağırlıq keldi, ille bir dane, eki dane zayıf şahsiyler o cemaattan uzaqlaşalar, kendilerini qurtarmaq içün. İşte toplumımızı, bütün milletimizi alsaq, öyle ola. Bu siyasiy davanıñ içinde, yani eñ esası saylavlarnen bağlı davanıñ içinde mantar kibi böyle bir teşkilâtlar er vaqtı peyda ola edi. Bir çoq teşkilâtlar, cemaat teşkilâtları peyda oldı. Soñ. Saylavlar keçken soñ dağıldı ve atta bugünde-bugün unutıldı bile. Biz saylavlarğa ketmeycemiz. Bu meseleni Qırımtatar Milliy Meclisinde muzakere etildi. Ketilmeycek sebeplerden esas sebepler nenen bağlı edi? Baqıñız, burada böyle añlatmaya kerek, keçken saylavlara baqtığıñız vaqıt, bu kelecek on beşinci ya on dörtünci sentâbrdeki, on dörtünci sentâbrde kelecek saylavlar çoq farqlı, farqlı böyle qanunlarnen gidecek. Ve aslı durum da farqlı. Birinciden, eveldeki saylavlarda bizim pozitsionımız saylavlarda iştirak etip, milletke hızmet edecek insanları becerdigimiz qadar saylayıp, olarnı işte bu akimiyette çalıştırıp, milletin ne qadar az olsa da bazı meselelerini çezmek içün. Meselâ, köy şuralarınıñ deputatları, postsovet reisleri oldılar, köy şura reisleri. Ne qadar o zamandaki bu saylav qanunları bize uymasa da, amma o qanunlar ne olsa da bazı fursatlar bize böyle bere edi. Ve o sebepten biz olarnı qullanıp, em azı bütün bu Qırımdaki vekillerimizniñ ya da deputatlarımıznıñ sayısı, eger köy, qasaba şuralarını beraber alsaq ve rayonları, şeerleri, biñ deputatqa yaqın olabilir edi. İşte biñ, biñden tikaran ziyade olabilir edi. Şimdiki de bu saylavlarda aynı böyle argumentlerni qullanmaya mülkün desek de yañlış ola, çünki bugündeki qanunlar, bu Rusiyeden kelgen qanunlar serbest deputatlarnı saylamağa aslı bir yol bermey, çare bermey aslı. Buradaki deputatlar evelden kösterile. Elbette, böyle formal şekilde olar saylanalar. Amma men şimdi söyledigimi bu bizim televizion seyirlerimiz çoq yahşı añlaydırlar. Köylerde şimdi oradaki golavalar ya da partiya liderleri deyler ki, arqadaşlara sen, sen, sen olacañ ve evelden azırlanalar ve diger insanların saylavlara keldiği vaqıt bülletenlerde çoq bile fursatları digerlerini saylamaq olmaycaq. Bundan da başqa qırımtatar milletine ayrı bir biz istedigimiz ve olar da on birinci martta köstergen garantiyalarını olar yerge ketirmediler. Yerge degil de, aslı garantiya, bergen garantiyalarından vazgeçtiler. Yani Qırımtatar Milliy Okrugı. 20% deputatlardan qırımtatar milletine verilecek edi ve qırımtatar milleti kendisi istegen insanları kendisi saylamaq içün ayrı bir bölge, qırımtatar saylav bölgesi bütün Qırımda açılacaq edi. Olar bundan vazgeçtiler, istemediler, qorqtılar. Çünki o vaqıt qırımtatarlarnıñ sayısı çoq olmasa da, amma millet saylağan insanlar olacaq edi. Nüfusı ziyade olacaq. Ebet. İşte bu fırsatlarnı olar qapattılar. Bularnı episini köz ögüne alıp, Biz Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq böyle bir beyanat qabul ettik ve bu beyanattan ep bütün, bütün aslı qırımtatarlarnı degil, hepisini Qırımda bu qanunlar aqsız olduğı sebebinden saylavlara qoşulmañız deyip hepisine rica eteyik. İşte biz saylavlarğa qoşulmamaq içün belkim bazı bir yerlerde umumen halqımıznen beraber meclis azaları olsun, Bu insanlar körüşüvler ötkerip, bazı bir şeylerni teşviqat etip, insanlarğa añlatıp, bildirip, işte bu şeyler etrafında Ebet, ebet, bu yapılacaq, çünki maqsat böyle. Bunda baqıñız, burada quru bile çette qalmaq degil de, burada attik, aktiv şekilinde kendi pozitsionımızı añlatacaq. Saylav komissiyalarında çalışmacaq, kandidatur ya da adaylarımızı köstermeycek, agitatsiyalarda iştirak etmeycek, saylavlarğa barmacaq ve birisini saylamaycaq. Neden? Küstük degil. Qırımtatar milletiniñ aqlarını bu akimiyet aslı köz ögüne almadığı sebebinden biz bütün dünyaya kendimizniñ pozitsionımızı kösterecek. Bu akimiyet Bizim degil. Neden bizim degil? Çünki burada tamırlı millet olğanını aslı köz ögüne almadığı sebebinden. Biz bularnıñ episini añlatacaq ve er vaqıt bunı dağıtacaq. Refat ağa, bu yönelişte siz soñki eki afta devamında em Frantsiyada, em de Jenevada ötkerilgen böyle bir yüksek seviyeli halqara toplaşuv muzakerelerde iştirak ettiñiz. İşte olarnıñ neticesi ve olarnıñ bizim toplumğa, halqımızğa olğan tesiri neden ibaret? Şimdi bütün dünya bu olğan deñişmelerni böyle bir adalet bir sistemasına ketirmek içün yollarını aray. Ve bularnıñ içinde em Ukraina bar, em Rusiye de bar, em digerleri de bar, Amerikası bar, Avropası bar. Ve bu halqara cemiyetlerin etrafında çeşit türlü diskussiyalar ve bu diskussiyalarda böyle cemaat cemiyetlerin ya cemaatlıq tarafından temsilciler de iştirak eteler. Mustafa ağamıznıñ çoq bu varğan yerlerini arqadaşlar bileler. Ve elbet Qırımtatar Milliy Meclis reisi ya da Qırımtatar Milliy Meclis azaları da bu muzakerege qoşularlar. Mana işte keçen aftası on altıncı bu ayın on altısında Jenevada Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ insan aqları bölgesiniñ yanında böyle bir işte açıqlamalar keçirildi. Ve orağa bütün Birleşmiş Milletlerniñ yanında insan aqlarınen alâqaları olğan devletlerniñ temsilcileri keldiler. Türkiye olsun, Rusiye olsun, Ukraina, Amerikanıñ da, bilmeyim, Estoniya, Latviya, Norvegiya, digerleri, bir altmıştan ziyade temsilciler keldiler. Ve bizler Qırımdaki, Qırım ve Ukrainadaki insanların aqlarınıñ durumu etrafında çıqışuvda bulundıq. Soñ sorumlar oldı bizge, bizler de cevaplarını berdik. İşte, qıymetli teleseyirciler, Refat ağa, bu keç vaqıtte olğanına baqmadan bizim studiyamızğa keldiñiz, beraber oldıq. Lâkin, belkim sizge bu fırsattan faydalanıp bazı bir izaatlamaq zarur olğan meseleler bardır. Bilesiñiz, şimdi hepimizin çalışmalarımızın şartları tikaran deñişti. Çünki nasıl buña qıymet kessek de, amma Rusiyeniñ qanunları burada qullanıla. Ve bu sebepten bizler belki eveldeki gibik yapqan çalışmalarımızı, formalarını tikaran deñiştireyik, deñiştirmege mecburmız. Bazı belki añlattığımız vaqıt bile istediğimiz qadar bazı incelikleri böyle bütün bu keçken basamaqlarnı añlatmaya becermey, becermek degil, bile aqqımız olmay. Buña baqmayıp, bunı biliñiz ki, Qırımtatar Milliy Meclisi Qurultayımızda qabul etken bütün qararlarınıñ yolunda kete. Qırımtatar Milliy Meclisimiz bütün alğan ya planlaştırılğan çalışmalarımız milletimizniñ birligini saqlamaq, çünki ne qadar şimdi bu kelgen akimiyet şimdi milletimizniñ bu aqlarını uzaqlaştırmağa tırışsa, o, olar da, bizler de çoq yahşı añlayıq ki, millet birlikte ne qadar tirense aqlarını qorçalamaq içün, o qadar tez o aqlar qorçalana bilir. Şimdi akimiyetin yapqanı milletni parçalamaq. Bu etaptan keçsinler. Bizler tireneyik de, olar bunı becermesinler, soñ diger akimiyetler kibi olar kene de qırımtatarlarğa kelecekler, deycekler ki, tamam, biz başqa yoldan kete bilirik. İşte, başqa yol, dedi Refat ağa. İşte, bundan evel de çoq kereler başqa yoldan ketip, lâkin soñra kene mecliske qaytıp kelgen siyasetçilerni de kördik. Akimiyetke ve ükümetke kelgen insanlarnı da kördik. İşele, bu basamaqlardan keçer ekenmiz, milletimiz daa ziyade qaviyleşe, pişkinleşe ve birleşe. Keliñiz, nasıl vaziyette olmayıq, lâkin bu birligimizni muafaza eteyik, qorçalayıq. Çünki biz içün küreş daa toqtamadı, küreş devam ete. Refat ağa, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sağ, sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Er yıl iyün 26 künü bizler añane olaraq Milliy bayraq kününi qayd etemiz. Bu bayraq künü aqqında söz yürseter ekenmiz, ilk evelâ şunı da qayd etmege isteymiz, bu yıl beşinci kere. Elbette, er yıl bu bayraq tedbirleri Qırımda, tek Qırımda degil, bütün dünyada, vatandaşlarımız qayerde yaşasa, o yerde teşkil etiledi. Bu sene Qırım akimiyeti bu tedbirlerge farqlı baqtı. Bu tedbirler umumen nasıl olacaq? Bu tedbirler nasıl keçilecek ve al-azırda nasıl azırlıqlar körüne? Biz bu meselelerge, yani bu suallerni açıqlamaq içün bayraq tedbirlerinen bağlı teşkiliy komitetniñ azası Dilâver bey Akiyevni studiyamızğa davet ettik. Dilâver bey, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, Şevket ağa. İşte, bu tedbirler aqqında söz yürseter ekenmiz, mına tünevinde olıp keçken mecliste siz de anda çıqışta oldıñız. Bu munaqaşalar em akimiyetnen, em ükümetnen, em militsiya, GAİnen degeni kibi devam etmekte. İşte, bu tedbirler aqqında aytar ekenmiz, siz ilk evelâ neni tüşünesiz, nasıl bu yönelişteki azırlıqlar nasıl kete? Nu, birinciden, siz aytqanı kibi, endi Allah qısmet etse, bu sene beşinci kere biz qayd etecemiz Milliy bayraq kününi. Ve, şübesiz, bu tedbirler episini biz alıp baracamız, bütün tedbirler, planlaştırılğan tedbirler olıp keçecek. Elbette, teşkiliy tarafından bu sene biraz qıyın, çünki, siz aytqanıñız kibi, akimiyet biraz qarşılıqnı da, qarşılıqnı da köstere. Dilâver bey, şimdi bizim bir kiçkene azırlağan levhamız bar. İşte, bu teşkiliy komitetniñ çalışmaları, qayerge, nasıl muracaatlar bulundı ve olarnıñ munasebetleri. Resim yarışı, milliy ustalarnıñ sergileri ve büyük kontsert. Er yıl Aqmescitte böyle şekilde Qırımtatar bayrağı künü qayd etile edi. Bu sene yaşlar teşkilâtlarınen birlikte Meclis bayramnı Aqmescitniñ merkezinde, Trenöv adına bağçasında ötkerecek edi. Lâkin şeer şura memurları buña ruhset bermedi. Olarnıñ bildirgenine köre, bu bağça 2000 adamnı sığdırmay bile. Aks olaraq, Gurzufskaya soqağındaki Salgirka bağçası teklif etildi. Bu arizanen şeer şura ne yapacağını daa bilmey, lâkin olar meseleni ögrenmege vade ettiler. Bundan da ğayrı, Meclis er sene ötkergen araba yürüşini de teşkil etmege izin sorağan edi, lâkin mında da müsbet cevap berilmedi. Количество машин, вы знаете, какое количество машин было заявлено? Просто то количество машин, которое было заявлено, ну, уважаемые коллеги, можно провести какой-то праздник, и тогда встанет весь город у нас. Mecliste berilgen malümatqa köre, bu sene yürüşte yüzge yaqın araba iştirak etmege kerek edi. Kün devamında olar paytahtqa yigirmişer maşina olaraq kelmeleri beklenile edi. Bu sene iyün 26 künü bayraq bayramı beşinci kere qayd etilecek, lâkin tam yeri daa belli degil. İşte, Dilâver bey, ne deñişe ve al-azırda vaziyetimiz nasıl? Elbette, olar bizlerni, bizim bayraqlarımıznı merkezde, Aqmescitniñ merkezinde körmege istemeyler. Yani biz birinci kere muracaat ettik, Trenöva bağçasında yasaq ettiler, çeşit türlü manialar, sebepler uydurdılar. Anda balalar raatlanalar, anda muzıkalı mektep çalışa, anda çeşit türlü yarışlar ötkere. Siz anda olsañız, yani demek, cemaat tertibine biraz bir zarar, keder ete bileceksiñiz. Tamam, yahşı, biz bu olarnıñ cevabına qanun tarafından analiz ettik ve bizim adliyecilerimiz çalışa ve belkim de biz mahkemege muracaat etecemiz, çünki kerçekten de qanunğa bu qarşı. Olar aytalar, anda 2000 adam sığmaycaq, öyle de bir sebep taptılar, lâkin arizanı tapşırğanda biz bu meseleyi ögrendik, bu arizanı qabul etken insanlar öz cedveline baqıp kördiler, 2000ge anda yer yeterli olacaq, onıñ içün bu arizanı qabul ettiler, lâkin soñ biraz fikirlerini deñiştirdiler. Bundan soñ biz bilemiz, mahkeme biraz sozulacaq, biz aman arizamıznı deñiştirdik, yani arizamda yerimizni başqa kösterdik. Bu merkeziy meydan, anda ne balalar bar, ne attraktsionlar, ne bir şey, kimsege keder etmeycemiz. Ve başqa, başqa da bir mesele, 2-3 afta evelsi anda çeşit türlü öyle tedbirler çoq adamlar içün tedbirler, misal içün, şeer kününe bağışlanğan ya da День России künge bağışlanğan tedbirler ötkerilgen edi. Onıñ içün olarnıñ öyle bir formal şekilde bizge red etmege sebep yoq edi. Amma olar kene de öyle bir mania uydurdılar, yani bu künge eken başqa bir teşkilât, cevabında yazdılar Russkaya община Крыма, öz bir tedbirni ötkerilecek eken ve bu meydan meşğul. Şu sebepten olar bizlerge eki yer teklif ettiler, yani Gurzufskaya soqağında Salgirka bağçası ve Akmeçet qasabasında cami olğan yerde, cami yanındaki Yani bu 18 meydan. mayıs künü ötkerilgen tedbir kibi qırımtatarlarnı merkezden, meydandan umumen biraz çetlendirmek. İşte olar sanki dersin. Endi köremiz, olar bizlerni kerçekten de merkezde körmege istemeyler ve bizim yerimizni mına şeerniñ çetlerinde köstereler. Dilâver bey, bu şey aqqında aytar ekensiz, umumen bayraq tedbirleri bir keçecek. Yerni da biz belgileycemiz ve bazarertesi künü Meclis tarafından ve teşkil tarafından matbuat, mahsus matbuat konferentsiya ötkerecemiz ve bütün bu suallerni endi açıqlaycamız. Men añlağanıma köre, al-azırda ükümetnen beraber Milliy Meclis yolbaşçıları ve deputatlarımız nasıldır bir körüşmeler, añlaşmalar devam ete. Amma nasıl yer belgilense, bir o yerde biz keçirecemiz bu tedbirlerni. Birazdan soñra aytacağım nasıl tedbirler olacaq. Amma neni öyle bir qayd etmege isteyim ve vatandaşlarımıznı çağırmaq isteyim, 26 iyün sabahtan başlap. Özlerimizge raatlıq künü yapsaq çoq güzel olacaq. Balalarımıznı bağçalarğa alıp barayıq, şeer merkezine çoq güzel yerler bar. Dostlarımıznen, tanışlarımıznen çıqayıq ve köstereyik, biz varmız ve biz mında olacamız. Milliy timsallerimiznen, bayraqlarımıznen, tamğalarımıznen. Bayraqlarımıznen. Şimdi çoq öyle problema yoqtır, misal içün, futbolkalar ya da başqa bir milliy tamğalı ya da öyle milliy Qıyafetli. qıyafet, qıyafetni tapmağa problema yoqtır. Episi satıla, bizde Elegansta bar, başqa yerlerde bar. Umumen. Onıñ, onıñ içün mında iç bir öyle problema yoq bu şeylerni tapmağa ve biz olarğa aytmaq kerekmiz, yani köstermek kerekmiz, siz bizni merkezde körmege isteymiz, endi biz bütün yerde Onı ötkerecemiz. ötkerecemiz ve Kösterece, özümizni bütün yerde kösterece. Qırımnıñ bütün köşelerinde, er köyde, qasabada öyle bir rica vatandaşlarımızğa var, nu, raatlıq künü, bu bayraq künge bağışlanğan bir kere Numayış yapamız. özümizge yapmağa mümkün. Bundan da ğayrı, arabalarda çeşit, elbette, avtoyürüş da bizge öyle körüne, yasaq etecekler keçirmege, keçirsek de cezalacaqlar, bunı da biz añlaymız. Onıñ içün birer, ekişer maşna Bayraqlarnı köterip, soqaqlarda yürmege iç bir yasaq yoq. Köylerde, qasabalarda, merkezlerde, şeerlerde. Bütün yerde timsal eteyik öz bayrağımıznı. Ve bundan da ğayrı, bilesiz, men bir qaç kere Türkiyede oldım ve öyle bir begendim neni, insanlar öz vetanperverligini er yerde köstereler. Yani soqaqlarda bayraqlar tiklengen, bütün Evlerde. Balkonlarğa baqsañ, öyle çoq qatlı evlerde bayraqlar asıla. Milliy marş yañğırğanda er kes susıp turmay, er kes Onı öyle yırlay, canlı icra ete. yırlay. Onıñ içün bunı, buna da çağırmaq isteyim, keliñiz, milliy bayraqlarımıznı evlerimizde, çalışqan yerlerimizde, arabalarımızda tikleyik Ve olar daima asılsın ve biz mında olğanımıznı tekrardan er kesge köstersin. Dilâver bey, bu ep bir 26 künü bu tedbirler ötkerilecek. Teşkiliy komitet tarafından nasıl tedbirlerniñ içerisinde, bu programmanıñ içerisinde daa nasıl, neler közde tutula? Bayağı bir tedbirler endi tekrarlanacaq, tekrar olacaq ve vatandaşlarımız endi olarğa alışqan sebebinden ve bütün bu merasimler, tedbirler tantanalı bir kontsertnen yekünlenmege közde tutula. Qıymetli teleseyirciler, Dilâver bey bizge bu 26 iyün künü Milliy bayraq künü olaraq bütün bu programmanı açıqladı, problemalarnı izaatladı. Biz ilerideki yayımlarımızda bazartesi kününden başlap qayerde nasıl olacağı, nasıl başlanacağı, nasıl tedbirler keçecegini, elbette, bu şeylerni sizlerni qoşumça olaraq haberdar etecemiz. Lâkin eñ esasını aytmaq isteyim, er bir ailede Vatandaşımız yaşağan köyde, qasabada, evlerde şu künü bayrağımıznı tiklengen kün olsun. Şu künü er yerde, soqaqlarda, yolda, ızda, tanışlarda, bilişlerde, körüşüvlerde epimizniñ üstümizde milliy nişanımız olsun. İşte böyle ettirip halqımıznıñ arasında milliy ğururnı, milliy iftiharnı uyandırsaq ve bu şerefnen beraber yaşasaq, inşalla, biz bu bayramlarnı Bayraq tedbirlerini bütün Qırımda degil, bütün dünyada ötkerecemiz. Çünki vatandaşlarımız al-azırda bütün dünyada yaşaylar, Türkiyede olsun, Almaniyada olsun, Özbekistanda, Rusiyede, Qırımda, elbette, Amerika, Kanadada degen kibi. İşte, epimiz içün bayram tedbirlerinen beraber azırlıq tedbirlerini yüksek seviyede olğanını isteymiz. Sağ oluñız, Dilâver bey. Siz de sağ oluñ. Qıymetli teleseyirciler, sizlerge malüm olğanı kibi, soñki aftalar devamında milliy neşirlerimiznen ve olarnı teşviqat etüvnen bağlı bir sıra sıqıntılar yüz bere. İşte olarnı ögrenmek, olarnı al-azır al-azırda talil etmek maqsadında biz Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azası ve bu saada daima faal hızmet etip çalışqan insanlardan Qırım gazetasınıñ muarriri Bekir ağa Mamutovnı davet ettik. İşte, Bekir ağa, bugün studiyamızğa keldiñiz, hoş keldiñiz. Böyle keç aqşam vaqtında olğanına baqmadan şunı ayrıca qayd etmege isteyim. Bu gazetalarımıznen, milliy neşirlerimiznen bağlı problemalar umumen toqtaycaqmı, yoqmı, siz nasıl tüşünesiz? Biz epimiz bu ümütnen yaşaymız amma, ve endi bu ümütniñ de böyle bir devam etkeni, ğaliba, tezden mına çerik asır olacaq. Çünki bir qaç künlerden soñ gazetimiz özüniñ çerik asır yubileyin Yani qayd 25 etecek. yıllığını qayd etecek. Ebet, amma ne alda, ne fursatta, bu, bu, bilmeyim, özümiz de. Em ne keyfiyette olacaq o, özümiz de daa bilmeyik, çünki şimdi ögümizde mesele tura, gazetni qurtarmaq. Onı evelki kibi aftada eki kere etip devam ettirmek, çıqarmaq ve bizim abunecilerimiz ögünde öz bu vazifelerimizni ve boynumızğa alğan mecburiyetimizni becermek. Teessüf ki, işte, mına bu soñki aylarda peyda olğan vaziyet, bilesizmi, öyle bir milliy matbuatımızğa küçlü darbe endirdi. Biz ondan nasıl çıqacağımıznı şimdi mına bir qaç yollarını belgiledik, onıñ üzerinde çalışamız. Bekir bey, siz bu sıqıntılar esasen neden ibaret? Tek maddiy taraftanmı? Bilesizmi, er şeyniñ temelinde, teessüf ki, maddiy meseleler, yani para meselesi tura. Ve bu tek bizim, yani qırım tilinde çıqqan matbuatta degil, bu asıl da rus tilli matbuatlar da o qadar tirajları olsa da, episi destekke ya da devlet tarafından, ya da bir şahs tarafından muhtaclar. Onsuz matbuatnıñ inkişaf etmek yolları başqa yoq. Ve onıñ içün eger de aramızda Öyle iş adamları yoq eken, biz de, işte, bekim peyda olsa, kelecekte bu siyasetni azçıq bekim deñiştirme mümkün olur, lâkin şimdi bütün ümüt episi bir devletke. Ve mına Rusiyeniñ de bütün cumhuriyetlerini baqacaq olsañız, bütün milliy neşirler, olar bu cumhuriyetlerde, ebet, beş-altı neşirni olar Başından soñunace bütün aylıqlarına barğance teminliler devlet esabına, yani olarnı yaşattıralar. Onıñ içün bundan qurtulmaq olmaz. Ve bizde kimerde soraylar, ana, bundan qurtulsaq, ne, çoqça abuneciler olsa, biz mustaqilligimizni pekitirik deymiz. Amma, bilesizmi, men Eger de bu bizim abuneciler çoqaysa ve bu para imkânları da kenişlese, biz onıñ esabından abune fiyatını kötermeyip, devirligimizni çoqlaştırır edik, gazetimizni daa da keyfiyetli yapar edik. Bekir ağa, bu yönelişte, elbette, mına biz televideniye vastasınen şimdi köremiz, keçenleri bütün redaktorlar toplanıp, bundan bir muşavere ötkerdiler ve eñ esası, bugünde-bugün bu İnqirazdan çıquv yolları belgilemek içün esas insanlarnıñ teklifi ve siz de bugün bu aqta ayttıñız, bizim oquyıcılarımız, yani abunecilerimiz. Çünki Qırımpoçta vastasınen bugün de al-azırda abune fiyatları köterilmekte, artmaqta. Bunen beraber oquyıcılarımıznı biraz daa uyandırmaq içün, milliy ğayemizni uyandırmaq içün, insanlarda milliy mefküremizni daa ziyade aşlamaq içün, işte, insanlar gazetarğa yazılmaq kerekler. Milliy neşirlerimizge abune olmaq kerekler. Çünki milliy meşurlerimiz ilk evelâ bizge, özümizge kerek. Akimiyet ise qol tutsa tutar, lâkin tutmasa, bizler de olarğa mecbur ettirmeye kerekmiz. Çünki bundan evel Ukraina ükümeti belli bir derecede maddiy yardım köstere edi. Şimdi Rusiye bu yardımnı kösterir dep işandırmaylar, yoq da dep aytmaylar, lâkin biz böyle bir vaziyettemiz, çünki bir aftadan Asılğan soñ, alda, bu sanki. bir aftadan soñ, meselâ, bu yazuv, abune Müddeti de bite, Bite yekünlene. endi, evet. Onıñ içün vatandaşlarımızğa muracaatta bulunıp ne aytar ediñiz? Ebet, teessüf ki, bilesiz, milliy matbuat olmasa ya da o tişsiz olsa, bir, böyle bir tek akimiyetni maqtasa, onı beklegen insanlar az degil. Ve men de oqucılarımızğa muracaat etip, Aynı bir şeyni tekrarlayım, olarnıñ sırasına qoşulmañız ve mümkün derecede gazetke barıp yazılıp, mına, milliy matbuatqa, eñ evelâ ana tilde, soñ isteseñiz dünyanıñ matbuatına yazılıñız, amma eñ evelâ ana tilde çıqqan matbuatqa qol tutsañız ve yazılsañız ve özüñizniñ qorantalarıñızda bu til müitini pekitseñiz, inkişaf etseñiz ve özüñizniñ informatsion ihtiyaclar deymiz, olarnı yerine ketirseñiz, ne qadar güzel olur bu şey. Çünki bilesizmi, laf etkende, cemaat arasında yürgende birden biline, kim matbuatnı, gazetni oquy, kim oqumay. Evet. Bu şeyler birden körüne. Onıñ içün mına em de poçta soñki vaqıtta, anda ebet obyektiv bir sebepler de oldı, lâkin özleriniñ berbatlığı da qoşuldı bu şeyge. Bu poçta bizge çoq ayaq çaldı. Eki kere fiyatlarını Köterdiler. deñiştirdi. Kötergeni üç kere köterildi, bilesizmi. Bu episi barıp soñ daa poçtalarda barsañ bölüklerge, anda başqa-başqa neler, tölevler bar, insanlarnıñ nevbette turmağa vaqtı yoq, qorqalar, anda poçta bölükleri adam tolu, odaları. Onıñ içün qaytıp kiteler. Mına bu şeyler episi abunecige, abunemizge ebette tesir etmekte. Onıñ içün ne yapmaq kerek? Ana, onıñ içün men kene de rica etem, işte, iradeli olıp, ve daa bir yolu bar. Bir poçtacı, Yani poçtalyon, eger de oña muracaat etseñiz, Bu siziñ ricañıznı o red etmemek kerek. Ve barıp siziñ parañıznı alıp e-poçtada sizni abune ettirmege mecbur o asılda. Ve onıñ içün bu yolnen de faydalanmaq kerek. Ya da gençlerge rica etip, işte, barıp olar da bu bizim özleriniñ qartbaba, bitaların, qartanaların İşte çoq yazdırsınlar. qatlı, çoq qatlı evlerde, dairelerde yaşağan vatandaşlarımız bar. İşte, maleler bar, cemaatımız yaşağan yerler bar. İşte, o yerlerde de bizim faallerimiz, cemaatçılığımız bar da, bütün qomşulardan, qolum-qomşudan degen kibi toplap, episini bir cedvel yapıp, bir adam mesüliyetlikniñ boynuna alıp, barıp episini bir podpiska, yani barıp yazıluv meselelerini yapsalar, çoq yahşı olur edi. Men muracaat etip aytmaq isteyim bizim vatandaşlarğa, cemaatçılıqlarımızğa, yerli meclislerge, umumen, Olsun maarifçi, olsun tedqiqatçılarımız, olsun bu yerde yaşağan başqa insanlarımız, olar belkim nefaqacılar ya da bizim gençlerimiz, işte, bu şeyde qol tutmaq kerek milliy neşirlerimizge. Men şimdi aytmayım, sadece Qırım gazetası, men aytmayım Yañı dünya, Yıldız jurnalı, başqa mecmualarımız. İşte, episine yazmaq, yazılmaq bizler çağıramız degil, biz borclumız. Bizim cemaatçılıq, doğru ayttıñız, bu milliy neşirlerimiz birinciden çoq degil. Böyle bir baqsañ, abune paraları da böyle bir yazılmaycaq derecede degil. Farqlarını da yahşı bileler. Onıñ içün er kes özüniñ dadına köre, işte, bir dünya baqışına köre yazıla bile, yapa bile. Men daa bir şeyge diqqat etmege isteyim, celp etmege isteyim bizim seyircilerimizniñ diqqatını. Mına, soñki vaqıtta bizge qol tutayımız dep, kimerde bir yañlış sözler işletile. Ana, Qırım gazeti özüniñ 25 yıllığı arfesinde qapalacaq ihtimalı bar eken de, qapalacaq sözüni men rica etem, işletmeyik ve aslı bu aqta tüşünmeyik. Biz onı bir vaqıt, ne deyim, işte, biz bekim yoq olsaq, soñ bekim gazet bilmeyim, amma men ümüt etem, onı devamcıları da olur. Onıñ içün bu vaqtınca bu zorluqlar onı Belkim toqtata bile, ya da biz mına şimdi eki afta yerine bir aftağa keçtik. Amma biz bu şeyni kimsege yapmağa bermemiz, bu arzularnı, duşmanlarımıznıñ arzularını yerine ketirip bermemiz. Ve kene de aytam, oqucılar da bu sırağa qoşulmasınlar ve bizge yardım, destek etsinler. Biz mıtlaq yaşaycamız, Qırım gazeti hususan mıtlaq çıqacaq, oña yazılmaq kerek, bizge qol tutmaq kerek, çünki milliy matbuatqa qol tutmaq, bu ana tilini yaşatmaq degen bir şiardır. Tek ana tilini Bekir bey degil de, milliy mefküremizni, Vatanda bizler yaşağanımıznı tasdıqlamaq bir yoldır. İşte, biznen beraber böyle bir muracaatnen, yürek arizarlarınen beraber Qırım gazetasınıñ yolbaşçısı, muarriri Bekir ağa Mamutov oldı. İşte, keliñiz, oquyıcılarımız olayıq, oquyıcılarnıñ sırasına qoşulayıq ve olarnıñ sayısını daa ziyade arttırayıq. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Sağ oluñız. Er yıl mayıs ayında Qarasuvbazarda belli iş adamı Resul Velilâyev tarafından ulu mütefekkir, belli alim, yazıcı, şair Bekir Çoban-zadeniñ faaliyetine, onıñ icadiy ömüri ve oquvlarına bağışlanğan tedbirler çerçivesinde büyük yarışlar ötkeriledi. Bu sene bu tedbirler mayıs ayında olmadı. Olmağanı sebebi yañı ükümet, yañı akimiyet özüniñ fermanınen bu tedbirlerni kerige sürdi. Neticede bu tedbir tünevin olıp keçti. Bu tedbirde, elbette, alimler, tedqiqatçılar, yazıcı, şair, icatçılar öz eserlerini taqdim ettiler. Bu tedbirlerde iştirak etken insanlar tek ilmiy faaliyetnen beraber qırımtatar variyetini, medeniyetini, sanatını ve ilimni ögge ileriletmesini meselelerini açıqladılar. Bir çoq müellifler, yani mukâfatqa lâyıq olğan insanlar bu mukâfatlarnı almağa kelip olamadılar. Belli bir sebeplernen, lâkin tedbir yüksek seviyede keçti. Bu da bir ilim, bilgi ve medeniyet bayramı oldı. Bu aqta bizim levhamız. Anane olaraq, yarış numayışları Bekir Çoban-zadeniñ tuvğan mekânı olğan Qarasuvbazar şeerinde ötkerildi. Tedbirde dört yaşlı Uryane iştirak etti. Azı kadem pek ağlay, Gölde papiçik yavday. Sağ kadem pek ağlama, Bitam berer hatlama. Bu insannıñ adın daa ziyade bilsinler dep, maqsadımız böyle edi. Bekir Çoban-zadeni bilsinler, ögrensinler. Bu tedbir Qırım akimiyetiniñ firmanı esasında ötkerilüvi yasaq etken edi. Yedi nominatsiyada Bekir Çoban-zade adına mukâfatnıñ taqdim merasimi ötkerildi. Bekir Çoban-zadeniñ ömür ve icadiy faaliyetiniñ ögrengen ve teşviqat etken içün kütüphane hadimi Zarema İslâmova taqdirlendi. Bekir Çoban-zade bibliografiyası üzerinde tedqiqatçı yedi yıl devamında araştırmalar keçirildi. Onıñ aytqanına köre, kitaphane hadimleri büyük yardım ve destek kösterdiler, bundan sebepten mukâfat bütün kitaphanege aittir. Nu, asıl da bu mukâfat, menimce, bu, bu 23 yıl devamında faaliyet köstergen bizniñ kitaphanemizge mukâfat. Bu meni şahsiy ğalebem dep saymayım. Litvaniyada tatarları aqqında neşir etilgen Litovskiy tatarı v istorii i kulture üç müellifi azırlanğan kitap mukâfatqa nail oldı. Lâkin Litvaniyada yaşağan eki müellif belli sebeplerden kelip olamadılar. Bundan sebepten mukâfatnı Rusiye tarihçı-geneolog Stanislav Dumin qabul etti. İlmiy oquv ve araştırmalar Bekir Çoban-zade adına tedbirler yedi yıl devamında İsmail Gaspralı adına kitaphane ve Qarasuvbazardaki tesis etilgen fond tarafından teşkilâtlandırıla ve ötkerile. Конечно, это знаменательное сегодня такое событие. Мы долго его ждали. Вы знаете, что 18 это мероприятие должно было состояться 22 мая, но по определенным позициям мы этот перенесли его на сегодняшний день. И для нас это очень значимо, что все-таки мы смогли это сделать и сегодня проводим это мероприятие. И мы убеждены, что на следующий год мы его проведем в более масштабно и более развернуто, чтобы компенсировать этот потерянный год. Laureatlarğa fahriy yarlıqlar ve diplomlarnen beraber nişanlar ve para mukâfatlarını taqdim etildi. Elmira Aliyeva, Edem Abkerim, mahsus bu afta içün. Resul beyniñ aytqanına köre, elbette, bu tedbirler ileride daa ziyade keniş ve daa ziyade salmaqlı olacaqtır. Çünki bütün dünyada qırımtatar ve türk medeniyetinen ilgilengen, oğraşqan insanlar öz issesini qoşıp, bu tedbirlerde iştirak etecekler. Biz tarihiy variyetimizni ve medeniyetimizni ğayrıdan tiklegen bir milletmiz. Biz avdetke olmaqnen beraber, sürgünlikten qaytmaqnen beraber tarihiy abide ve yadikârlıqlarımıznı ğayrıdan tikleymiz. Olardan biri, tarihiy köyde, qadimiy köy, Körbekte, Körbek köyünde. Eskiden qalğan, lâkin viran olğan cami ğayrıdan tiklendi. Ğayrıdan tiklendi, yañıdan tiklendi ve pek büyük tedbir olaraq cuma namazı qılındı. Bu aqta bizim levhamız. Beyaz mermer taşı, altın sulu yazılar ve qıymetli maddeler. Körbek caminiñ quruluvında tek eñ yahşı malzemeler işletildi. Onıñ ğayrıdan tiklenüvine aman-aman bir yarım million dollar masraf ettiler. Lâkin bu muqaddes yerniñ qıymeti maddiy baylıq degil de, maneviy zenginliktir. Hatıra, tarih ve İslâm Devlet adlı insannıñ vesiyetidir. Bu yer bir vaqıtlarda onıñ içün eñ qıymetli edi. Bugün bu cami kene de musafir qarşılamağa azır. Buradaki camimizin açılışı burada yaşayan rusuna, tatarına, hep ne qadar millet yaşasa bunda, hepsine hayırlı mübarek olsun. Bu caminin qapısı burada yaşayan bütün insanlar içün açıqtır, gece-gündüz kelirler, danışırlar, baqarlar, dertlerine derman varsa, buyursunlar, kelsinler. Ama bu cami burada kimseyi ayıracaq ve talaştıracaq içün qurulmamıştır. Buradaki Körbekteki bütün insanları birleştirecek, birlik-beraberlige çağıracaq içün qurulmıştır. Devlet Acı İslâm yaş imam olıp, 1933 senesine qadar bu camige hızmet ete edi. Repressiyalar vaqıtında Sibirge ebediy sürgün etilmemek içün gemige oturıp İstanbulğa icret ete. Anda yerleşip qoranta tize. Lâkin Vatan asretligi ve viran etilgen cami aqqında hatıralar onı terk etmey. O, Türkiyede belli iş adamı olğan oğluna bu camini ğayrıdan tiklemege vasiyet ete. Lâkin vasiyetni tek torunı Murat yerine ketire bildi. Oña ise Qırımdaki soy-sopları qol tuttılar. Bu caminiñ yeri pek bir müşküldi. Mında bular onıñ ammam yapqanlar, yuvunmağa yer, soñ püsürlik. Bütün qonşular er taraftan qoşıp özlerine ogorodların yer qaldırmağanlar. Bir dene caminiñ binası turuy, qonşular er bir şeyin bölüp alınğan. Sonra o Murat bey dedi ki, nasıl mında qurulma, qurmaq mümkün cami? Men ayttım, mında pek qolay, qonşulardan azbarlarını satıp almaq kerek. Sen eger bu işni becersiñ, men becerim. Cami zemaneviy üslüp ile qurulğan, eki qatı 500 kişini sığdıra. Mında em oquv sınıfları, em aşhane, em bütün kerekli şaraitler bar. Yerli sakinlerni Milliy Meclis reisi de hayırladı. Körbek köyümizde Allahnıñ evi tiklendi, açıldı. Allahnıñ evi, cami yeniden quruldı, amma tarihiy camimizin yerinde quruldı. Biz bunnen bu yüzyıllar içinde olğan tarihiy bağımızı kösterdik. Biz onı kösterdik ki, çünki Qırımnıñ keçmişi, bugünki ve keleceği bizim milletimiznen bağlı. Bu camini qurmasına çoq taraflar, çoq insanlar kendi isselerini qoştılar. Doğma körbekliler de öz eyecanını tutalmaylar. Bu cami tiklengeninde men yañı anadan doğuldım ene. Mına keldim, bunı yapqanlarnıñ Alla sağlıqlarını versin, dünya turğance tursınlar. Bu qadar halqı toplap, men yañı anadan doğuldım bugün. Caminiñ qurucılığına bir yıl ve bir ay kerek oldı. İnşallah, sayğılı vatandaşlar, musulman ümmeti, ileride de bizler bütün camilerimizni tek cumadan cumağa degil, er kün ibadetlerimiznen beraber ve keleyatqan Ramazan tedbirlerinen beraber, elbette, qoşulacamız, kütecemiz ve beraberlikte olacamız. Qıymetli teleseyirciler, programmamız soñuna yetti. Lâkin sizlerge muracaatta bulunıp, bazı bir şeylerni noqtalamağa isteyim. Elbette, bizim televizion kanalımız, Meydan radiosı, ATR televizion kanalı, Zaman programması ve bir sıra programmalarımız farqlı oldı, meraqsız oldı degen fikirler ögge sürüle. Yoq. Bizler öz seyircilerimizge, öz diñleyicilerimizge, vatandaşlarımızğa sadıq qaldıq. Biz Qırımnı ketken, Qırımnı terk etken insanlarnı kene Qırımğa qaytmağa, milletnen beraber beraber arekette ve küreşimizni devam ettirmege çağıramız. Biz öz variyetimizni, medeniyetimizni tiklemeknen beraber, biz öz-özümizni qorçalaymız, muafaza etemiz ve ileride de böyle yapmağa söz beremiz. Keliñiz, bu yönelişte biz bir-birimizge daa yaqın olayıq. Epiñiz içün aqşamlar hayırlı olsun.